Hujan deras disertai angin kencang menerjang Kelurahan Plosokerep, Kecamatan Sananwetan, Kota Blitar, pada Rabu petang 19 Januari 2022. Akibatnya, kanopi dan atap ruko berbahan baja ringan di Jalan Kenari Kelurahan Plosokerep, Kecamatan Sananwetan, Kota Blitar, rusak parah diterjang angin kencang. Kanopi dan atap ruko sepanjang lebih kurang 20 meter, terbang dan mengenai rumah warga. Kabid Penanggulangan Bencana Daerah, Bakesbang Pol dan PBD Kota Blitar, Supriyadi mengatakan, hujan deras disertai angin kencang terjadi sekitar pukul 17.45 waktu setempat. Angin kencang membuat kanopi dan atap ruko di Jalan Kenari rusak. Supriyadi juga mengatakan, kanopi dan atap ruko berbahan baja ringan, terbang disapu angin kencang dan menimpa teras rumah Totok, warga Jalan Biak Kelurahan Plosokerep, Kecamatan Sananwetan, Kota Blitar. Dikatakannya, angin kencang juga mematahkan dahan pohon rambutan di belakang rumah Totok, dan menimpa atap rumah bagian belakang miliknya. Selain itu, kata Supriyadi, peristiwa angin kencang juga membuat kanopi di kantor Kelurahan Plosokerep rusak. Dikatakannya, tidak ada korban jiwa, hanya kerugian material yang ditaksir mencapai 50 juta rupiah dalam peristiwa tersebut. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!